Korkunç gecä kuşlar. Var bir türlü gecä kuşu, sipuhlar. Onnardan herkez korkêr. İnsannar onnara adamnarın tılsımı deerlär. Elbetki, onnar tılsım diil. Sadecä büük kuşlar biyaz, mor tüülärlän, angıları evlerin saabilerinä yardım ederlär. Tutêrlar sıçannarı, patkannarı. İnsannar çıkardêrlar gecä kuşların için çok türlü çirkin annatmalar. Neçinki gecä uçarkan o kuşların tüüleri parlêêr gibi karannıkta. Bundan kaarä o kuşlar çıkardêrlar çirkin seslär, inerlär, gıçırdêrlar, sıklık çalêr. Onnar erä yakın uçuşêrlar, erdän sade 1 metra yukarda da korkudêrlar herkezi, kim geç vakıtta geziner. Ama işçilär, çiftçilär bilerlär, ani bu kuşlar büük yardımcı. Da onuştan damlarda kuşlara er hazırlêêrlar, yuva kursunnar deyni. Annaşılmayan bişeylän karşı geldiinä gecä, karannıkta, biz korkabiliriz. Çok kerä çirkin annatmalar çıkardêrız, bunnan savaşarak açıklamaa onu, neyi annayamadık. Ama kendimiz taa da pek başlêêrız korkmaa o annatmalardan. Allah biler bizim korkularımız için. Bibliyada yazılı, ani Allah bizi sever hem Ona biz inanabiliriz. O biler, ani dünnedä var çok bizä annaşılmayan işlär. O kadar ki, O istämeer biz korkalım. Allah gecä-gündüz bizimnän. Ya sölä bana şindi, neçin biz lääzım inanalım Allaha, açan bişeydän korkêrız? Bilermisin, ne deer Allah? Açan bän korkêrım, benim umudum Sana. 55-inci psalom, 4-üncü er.